Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Yián ekkán añára video clip tuliyi, ite óilde RSO-r samica. Ite óilde RSO-r samica. Tóile ite hodún hotá hoóde iín bekkún hondilla hoóde agor ítar gín ite zane fán gorí, sine fán gorí hoóde, asóle hakikot no. Ódode social mediar hóborottú be ite hóbor loiyóre hoóde. Mogor ite inkar goréde social mediar maincóre WhatsApp gorí gorí. Ite uggúa ki? Ekkán ki, arekkán óilde ki bái, ende hodún na, ere hodún na, ettafak, ettafak hoóde wa, hoóde Ruáingar hodún. Ettafakor alam de de, iín ettafakor alam de, ettafak ói faribó né soósai, RSO loiyóre, Islam Mahaz loi, Munna group loi, Arun loiyóre. Iín bekkún sudda háit. Ere hodún group or mazé hodún ettafak óile hoóde Arkan azad óibo bóle. Buzí sinti hoóde né. Ettafak óile hoóde Arkan azad ói zaibo. Ettafak no óile ma azad óibo de. Arkanore azad gorí faribó de. Ze sóiyi sinibo de sóiyi zaibo, ze nokoli sinibo de nokoli zaibo. Héndilla gorí Arkanore azad gora foribo de. Ettafak óile Arkan azad gorí no faribó ni, ettafakor hono rasta yó nai. Ettafak óile RSO fure zaibo. Buijjó né bái ókkol? Ar RSO e báfe de sópnot deké de iín 1000 bosór hono no óibo. Toi RSO e iín no gorér kiyólla tará eto motto maijjé. Añárar bái inde, bout bái inde RSO re hemayot goré de, RSO re foicá hori de de, RSO re support goré de bái inde kessú guccá goré. RSO e kiyólla iínore ítara mair hár, ítara no mare kiyá? Buijjó né bái ókkol? Ítara mair hár de be asé de, ítara no mare kiyólla? Toi yián ekkán fotis asé, Muttasur mazé ekkán ICC court or ze fásala yián ekkán gorí thánda ói zagói né. ICC court or mamala yián ekkán gorí re result neelok, hondilla neele. Yián olla nizam mairi duar sa. Tóile result hoikká neele, result neille ói baade dekíba RSO r ki hálot óibo. RSO r, RSO r ókkolor ki hálot óibo. Buijjó né? Iín kiyólla RSO r yián zeto case ekkán uçí boóriye, toi yiánor mazé zaiyóre 10 tin sair gón no zubat duwa. Toi hoggúa fiça háile yó nizam mariyóre, case yián lab óiye de, case yián zodi hondilla result neele soóna, baade tuáñra RSO r hálot dekíba de. Buijjó né? Iín ó Mogor dilla, RSO hoóde iín, RSO ziín hoggúa asé de iín zodi kidnap goillé ma, toi buzibó de ítara fiça no há de bála gorí. RSO hoggúa commander, RSO r mazé iín fiça no há zo. Ítara añázi zedin zaibói, hédin hoi faribó de. Iín dhang kuñçor dilla ba, RSO iín. RSO ede zoñlor dhang kuñçor dilla, hon kuñçor hodún asé diya, kuñçor dilla. Buijjó né? Dhorra táiboi, fisóttu hoón maribó. Tóile iínoré zappure zappure gedde gedde dóri dóri zetín, hoón mari mari zeto mari no fela, etín iíne óde fisóttu hoón dibo. Buijjó né bái ókkol? Eçé kessú bái inde aiyóre hoóde, ettafak óile hoóde, ettafak abas. Iín ettafak abas óibo, fáribo de hono rasta asé né? Rohingyattu iín mari fela foribo de. RSO r, ARSA uggúa baade ar unore mari fela foribo de. Ítara zendilla báfe endilla ARSA ttú báfa foribo. Báfa hoóñtte foribo uggúa, ó, thaim aibó. Toi mane ma Arkanor manúic azad óibo de. Iín ran kuñçi iínoré mari fela foribo de. Fisóttu hoóñre de iínoré. Ítarattú hono duñri bolla cókti nái, lorai bolla cókti nái. Hone bak báluke eggúa giya dóijje, zoñlor mazé eggúa guru dóijje, noóile eggúa januar dóijje, e ran kuñçi iíne zaiyóre, zaiyóre fisóttu zaiyóre, utar fisóttu zaiyóre eggúa ezzon hoóribo, untu fisóttu hoóribo, ezzon no faile eriya, ezzon no faile eriya, no dekín né kemor mazé? Uggúa manúic zodi alsá manúic faile, ene 10-50 zon aiyóre berai dóre. Mogor ítarattú cíkar goríbolla to dato nái, bolo nái, kessú nái, cíkar gorí no fare, ar zontú hári háde. Ran kun hodin e foñsa háibo, tara 20-50 zone, 20-50 tuwa zaiyóre baade uggúa bagor loraibo. Lorai dóri kessú boi de ar de no. Intukkán, intukkán, intukkán guta mariyóre ú tar zinis hári loibálla. Ibá óilde ran kur. Toi ítara zodi tin sair zon zoma gorí zodi boile mattor bage, Baade Rankurore bara lorai, lorai, lorai de hoilla mottor mura iba fari ar uggwá mura zagói Rankur. Rankurore mara fore. 20, 50, 70, 30 murgi or modde ekkuwa zagói de. Ekkuware tarar iba zi zagói de, ARSA iye zito no mare. ARSA re bout thaim diye. Te zedin mara cúru dóribo, tuwai tuwai udi itara bái mare, mare de na. Itara mari no fare niki? Itara zedin maribo, hedin ARSA no, ARSA r baba ódde táibo. Buijjó né? Toi otto no moduwa. Buijjó né bái, ene ókkole buzibálla cesta goijjó, ARSA hone eddúr no, ARSA sur ókkol iín, itara Rankuror dóilla ba. Itara zodi bage mocora gorí zedin Rankurore dóri fungura fat tiyan mazé lorare hoóre dui zon fañs zon, kintu mori zagói, kintu hono bol nai. Há, itara cikar goille dato nai. Ó zaiyóre giya gorí dóilla kuan, disturb gorí de. Disturb goille bage ata bindi zagói. Ar 50, 60, 80 ekku mate eiruwa, ikkattu hoóre, ikkattu hoóre, endilla loi, iti lorai gile dagoi. Héen gorí gorí aró, tumi to lorai gile indi tara hozon loi dagoi. Rankuror dóilla ar iya. Iya ARSA endilla bune zato iye ARSA iye zedin loibo, deromor bage dui sair fañs zone miliyóre Rankurore lora. Dai fore no fare. Mori zagói héndilla zedin ARSA ye zedin ziba nelaibo, operation zibar ARSA re operation zedin nelaibo, hédin ARSA no, ARSA r bafdada funzu udda mori zabi. Dai dai boi de, zindigi bor añí ARSA r mazé ar ere Bangladecot no táikkum. Buijjó né? Bangladecot to zedin dóri dóri zedin Arkan zedin kotol goribo, edin hoi faribo de. Ekkana ar court or yián só na. Maincé de bordac gorí no farer ARSA r giyare. ARSA hóde yián duniyar ottu namot dai debil. Buijjó né bái ókkol? Iín ARSA r báfa iín, aijja 50 bosór báfa, gollot báfa, aijja gollot báfa de. Ar iín aró hemayot gorí de iín gollot. Mok hoçé zaibo, ARSA hoçé zaibo, uite hoçé zaibo, iín tuáñra dekíba. Toi samne aiyér. Bangladece hondilla action loibo diba. Bangladece ehón Bangali hoó de yián lofon zudde ehón statement lekíbo. Iín Ruáingare kal Bangali hoó. Héndilla honodin age no leké, iya lekér uwa. Há, aijja court or fáisala an só na, yián foikká za. Yián or uore mul uthiba. Kiyólla yián case Bormaye ARSA re lagar, ARSA ye Bormare dúmon lagar, baade duniyaye tui yián zeddúr no dur gorí goijjós, hoddé jinis yián or mazé result hondilla nela só na bái na.